Yog li neb tsis muaj ib leeg tuaj fwj neb tiag lauj, mas neb thov tiag, thov tas los thov thiab tso, fwj neb los cia li fwj ob thawj niam txiv. Neb muab Koj hu plig koj tsis muab koj ces tus me yus na, yog kev yog tes li. Yog koj ces koj muaj lub, koj nrog kuv ua lub kiag, koj nrog kuv ua lub kiag, muab sib los yuav ntiav qab, hais tias yog koj txawm Kuv coj niam, lawv coj koj mus ob peb qho lus no mas, kuv coj coj lawv mus mas kuv thiaj pom cov npab me me xwb na. Kuv plig tag no mas muab kem koob ces lus na, mas thiaj yog yus ib leeg. Ib hauv lub ces xwb os. Tej hauv lub ces tias muaj dab tsi mas rau tab ib mus tiav, ob tug mas ua pog yawg Kuv mus, kuv mus kawm ntau yog yeej yog no li, tsis muab tus fwj neb los neb muab koob ces hloov tag los tag thiab, xav mas tsis kheev tam sim tias yog peb tub peb nyuam ces Kuv tus me tub tshiab mas hnav khaub ncaws tshiab, kuv muab khaub ncaws hnav kuv los plig los los lawm, kuv tus tub tias tias no ces kuv qe mas los thiaj ntub nees os, qaib mas los zoo tas tas. Tham ntoob nej ib tag. Tias los mas yog kuv tus tub muab li mas tshaj zoo los. Ib yam lub hais mas yog tau tias Tub Yawm Tsav no koj li mas hais qhov rau qhov nqe ua koj. Mas ua tub Yawm Tsav mas pob hwm pob nyoog ib ob leeg, pob hwm pob nyoog ntawm xov tom ub, pob hwm pob nyoog ntawm xov tom no, ob thawj, suav dlawg cov laug, xib xib mus mus, tsis mus mob tsis mus tias. Mas kuv coj mus los kuv tseev pob hwm tau koj zoo ib yam kuv, kuv zoo ib yam koj, mas ib yam li kev ntuj kev mas tsis muaj cub xwb mas tsis muaj zoo mas, tsev zoo kuv tham kom paub ne, kuv coj mus os. Ua li hlob, koj hais lo lus ces yog, tab mas chim no ces yog kuv tub kuv kiv, ces hlob, koj hais li los ces chim no ces yog kuv tub kuv kiv mas tau npe, yog kuv tub kuv kiv ces hwm kuv poj yawm, kuv ua niam txiv, neeg, qhov kub kho ib yam li tias ciaj li zeb li xyuv mas ces koj poj yawm los kuv ua poj yawm. Yog tias Yog hlob pem tuaj thov li ces hais ncaj tsis mus xwb. Neb hais ncaj siav ces hauv khawb ko neb mam rov rau mas koj mam rov qab mus rov qab mas ib yam li neb yuav rov. Nyab, nyab lub mas muaj no, ua no, twb los hwm kuv txoj kev no, ua ces koj ua pov koj tuaj taij tuaj thov tias yuav hwm koj pov yawg ua niam ua txiv, ces kuv ua pov yawg ua niam ua txiv ces kuv no, lub no lub nqe ces kuv tsis hais, tab mas yus los ces txoj kev daj kev qhua mas kuv ua niam ua txiv kuv twb hwm tau pov tau mas ntshe kuv yuav npaum no mus no, mas saib nej ua pov yawg ua niam ua txiv nej puas yeej tau nej yuav tshwm tau mas kuv phem kuv tus tub nyuam no, kuv tus no mas yog tus pov kuv, tus thov hwm kuv mas, zaum no mas tus no yog tus hwm kuv lawm tsis yog tus hwm nej lawm. Koj pov yawg mas saib koj yuav pes tsawg nqe mas ib hais kuv. Kuv mas kuv yuav 12, 12 mas yog hwm kuv pov yawg, hwm kuv niam txiv mas tau. Kuv tsis kheev li. Pov yawg, tsis kheev li, tab sis yog nej taij ua luaj ko mas cav nqe rau. Kuv coj mus ua kuv tub kiv sab tub sab ki coj hwm cov nyuag mas. Tab yog nej taij npaum ko mas kuv 12, nej muab tau rau kuv mas kuv li tso rau nej mus hwm niam hwm txiv hwm pov hwm yawg, ho yog tsis tau mas yeej hwm kuv xwb. Tus no yog kuv tub kuv kiv. Kuv mam sab tawg sab. Ua li, ua li mas ib leeg lub kiag tso. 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 Kuv yawm sab ntej mus. Peb mam sab tawg sab. Ib leeg lub kiag mas tias muaj dab tsi los ib mam sab laj ua tag. Tsev nej sawv daws. Tsev tuaj pem, tuaj pem nyob. Cav, cav nqe mas kuv mam kheev, tsis pum nqe mas kuv tsis kheev li. Mas wb haus tsev nej sawv daws. Hlob, mas kuv twb tsis tso koj mas kuv mam rau wb khaws ua qab kuv muaj lub luav kuv mam piav koj los. Ua li, kuv txob lub khob ntawm no, txob lub khob ntawm no, muaj tsi los cov nyuag rau wb mam piav hlob. Peb ua niam txiv, cuag li kuv tawm koj mas koj tsis tso kuv thiab. Mus ua txawm txais zog ntag hlob. Mus ua txawm txais zog lawm. Tab mas muaj dab tsi los tham kiag, tham kiag rau wb kwv tij. Los, koj pov ua yawg, koj yug los ib yam kuv yug, koj tsis ua kev ua cai thiab. Ua li mas tso no hlob, tso no, tso no, tso no, tso no. Hlob, ua ces koj puas yim tuaj? Kuv tseem ua ntej na, koj tseem tseg kuv. Qhov no kuv tseem ua ntej vim koj tuaj ne. Mas seb txoj kev txoj cai ces yus hlob, koj hais li. Kuv mas kuv yeej tsis kheev na. Tab kuv yeej tsis kheev na. Koj thov kuv. Hlob, ces tam keeb los ces yug tej tub tej nyuam los sawv tau kuv ua pov yawg, sawv tau kuv niam txiv. Tias nkawd puas hlub tiag, nkawd puas hlub leej tub tiag, yog leej tub no mas peb yeej tau peb yeej tsis xav tso. Mas muaj kws zoo li, mas tej nyuag moog tej nyuag muaj kws ncu ntsoov tej hlau ib tag, muaj muaj lug lug, yog tsaj koob tsis mus tsis mob ntsum. Tej tub tej nyuam ces ib yam rab koob tso xov, rab koob tso xov, mus tsis los, mus mus lug lug, ua li ua tsaug nej hlob, ua tsaug hlob, ua tsaug. Mas ua no hlob, koj hais ces kuv xauj tiag, kuv xauj tiag lawm, xauj tiag, kuv xauj tiag hlob. Hlob, ces yog kuv cov tub cov nyuam los ib yam li nej, ces nej nrog kuv, thov kuv tus tub tus nyuam mus fwj rau nej ua niam ua txiv, fwj nej poj yawm, tab mas yog ua ces xam dua dua pem twb yog tias hlob, ua ces zoo no kuv feej no, zaum no ces koj cov lus fwj koj tub koj kiv los kuv kuj tsis muaj hab, ua ces kuv rau koj feej ntawm koj ntag, tias koj xub kuv sab muag mas kuv no, kuv tej tub tej nyuam kuv coj mus fwj kuv yawg hlob, kuv fwj koj yawg hlob, fwj kuv koj nquj los fwj koj kws pluag mas ob tawg fwj ib yam lawm, mas nam ntxawm txwv ntxawm txiv ib yam mas tsis tseev tog tus ntaj nplaim tog tus ntug nplaim os. Siv koj tsis siv os. Kuv siv, tab mas tias kuv yeej fwj tau hlob no ces ib nyuag pliag muaj dab tsi los kuv mam tham rau koj, kuv li tso rau koj, kuv tso koj thiab os. Sib pab lug. Ces tub tej nyuam ces kuv nrhiav tau los ua tau kuv tub kuv kiv los fwj kuv niam txiv pov yawg los nej, neb puas xav tau zoo, tsis tau tau zoo, neb ces muaj tub muaj kiv los neb kuj nrhiav tau ib tug tub tus nyuam tub ua tub nyuam xav los tub nyuam tau niam txiv pov yawg los peb ib nyuag mus txog tag li tom qab yuav thawj tom no kuv fwj los tod fwj ob leeg thiaj ib yam mas kuv li tso los tsis fwj li tso. Ua peb Hmoob txhais hais mas Hmoob tsis paub Hmoob lus, hais tsis tau li xwb. Txiv, no mas yog neb nkawd tub nkawd nyuam lawm. Cov nyuam, cov tub, cov nyab, cov yawm txiv yawm txiv ntawm, xav mas xav tsis kheev li lauj, peb txiv txiv ntawm los. Kuv sab dev thooj npog no lauj, yam tub me sawv tau coj lug ua tub me tub me kiv, tub me nyuam coj lug, me yus xav coj coj fwj me ib tam me Hmoob, tsuas ua sau lub saum qhov lub tag. Kuv kuj tseem tub tseem kiv, tseem tub tseem nyuam, tseem tub tseem ntxhais. Kuv tseem tuaj rau tub me qee zog ntawm teg qee zog ntawm npaj. Mas kuv coj mus kuv tub kuv kiv los tseem ntxhais. Kuv tseem kuv tej nyuam, tseem zoo saib tub me suav tau peb ob cum muab tso xaus, xaus tsis tseem mob tseem noj qab mus. Zoo siab rau tias peb yus tsawg tsawg. Kuv tseem mus los nyob tshaj ces kuv li zoo, tuaj me nyob los tshaj ces kuv li zoo. No tuaj me nyob khaj kho nyob ruaj nreeg nyob cas zej no ces yam tsuag. Kuv mus los kuv khaj, tuaj me nyob khaj peb ob tsoom Hmoob mas muaj kws ib yam tus peb ntuj kiv mas tsis muaj kws ob tug ntaj nplais ntus nplais os. Muaj ib tug peb mas ob tog tsis tseeb tog vam os mas zoo ib yam nyam lawm. Xwb tas zoo. Xav tias peb yug tau los fwj peb ces peb xav, tsis xav kheev li lawm tab ces nej tsis muaj ib me xeeb coj los fwj nej, ib leeg tub coj los fwj nej, ua nej tub nej nyuam nej tua tais los twb tsis kheev lawm, yus tsawg tsawg ces xav tias cia kom ua peb tub nyuam, tab tias nej thov tas los thov thiab, nej yuav coj mus ua nej tub nej nyuam fwj nej, yus tej laus no los txog yav laus no los tsis pom qab txog twg tam tseeb ces kev tub kev nyuam ces fwj rau yav laus ces tam tseeb yus nej thov tas thov thiab ces ua luaj ces muaj pob ntshe ces nej tsis muaj ib leeg tub fwj nej ces tso rau nej los los muaj pob peb yuav tso tsis tau tseg tias ob thawj niam txiv peb yuav fwj kom ruaj kom ntse, tej me tub me nyuam los tseem saib peb ob thawj niam txiv nyob kom ruaj kom ntse, kom ob thawj peb ua tau tub tau kiv si, tau niam tau txiv si, tej me tub me nyuam tam tseeb nyob ciaj luag hauv txwj, nyob luag hauv rooj hais luag hauv lub, kom ciaj luag txwj luag laus kom plaub dawb paug ntsis caug, muaj tsaus lub, muaj lwm tsis nyob qab txhiab tsis muaj qab qua tsis muaj nkeeg lub, muaj lwm ntsej li, tsuaj li ntsej, ntses li tsuag, nyob dab hauv paus. Peb tuaj ces nws yeej tsis tau ces cov chaw yus sawv daws yus cov nws khov kho ces tau. Kim cov neeg nrog koj thov. Ua li ib yam luag hais mas yog paub kev cai los mas nws yeej cov ntawd nws ces sawv koj cas mas li sawv tsis cas. Yuav nyuam ne. Hai ba. Coj los foom ua rau yus tub nyuam li mas rov. Mas lawv foom rov qab ne, qhov lawv foom rov qab ne, lawv fij rov qab los tsa yus mas lawv fij. Tab pog yawg qhib tab mas nej yug nej ne, nej mam kheev. Kev cai ntau ces hais kav kuv yeej tsis kheev. Muaj cov rau li teev mas hais zoo seb. Yawm txiv poj niam muaj yog hab, yog los tej yuav. Los peb tseem hais, yog tsis paub cai ces txawm thiaj ua Vajtswv tag lawm. Yog thaum hais tias lub no mas cov hlua tim cov neeg nrog koj thov no mas kuj thaum twg kuj ua niam ua txiv kuj tso rau lub ncauj lub ncauj lub lus mas kuj li mas muaj ib yam koj tsev twg na kuj mas foom foom tub foom kiv rau yus ua li hov nws los peb ua li hov mus ne. Qhov ko nws yog nws, nim no cov hluas no ces dab tsi mas nws muaj maiv kuaj tom qab nws sai cov laug no cov niam txaus kev rau mas koj mam li zoo ua. Li xwb mas kav khaws koj cawv ces qhov ko yog ib yam hais qhov no ntag, qhov no es tab yam li tias Tsawg lub phaj mus ib txhis, tsawg lub khob txoj tsis. Nyab kab thiaj los, kab thiaj nws cov nyob zos kab tej, kab thiaj nws tej ces ib yam li piav txoj kev cai xwb os. Tam no nws tab nws nkees zos ces kab thiaj. No, nyiaj txiag mas neb twb muab rau wb os. Neb twb muab wb, neb twb muab wb lauj. No, tsis muaj thiab, nyob zoo hais li no, tsis tau los kab lawm. Ib tug Hmoob no ces ho thaj tau cawv, cov nyias ho li no ces nyias sawv thaj tau li. Ib tag hwj koj ib tag hwj kuv. Kuv twb xav ne, kuv twb Koj